Así limpio un reel frontal después de meses sin mantenimiento. Este ya tiene bastante uso y aunque está cuidado, tiene arena y suciedad acumulada. Vamos a dejarlo a punto. Primero, manivela y bobina afuera y directo a agua tibia. Esto en agua dulce es opcional, pero si pescas en el mar, remojalo después de cada salida. Esto diluye la sal. Con un cepillo sacamos toda la mugre gruesa. Secamos bien y vamos al freno. Y desarmamos. Un truco simple: poné todas las piezas en línea, tal cual las sacás. Te ahorra un dolor de cabeza. Y ojo con esto, el freno trabaja por fricción. Si lo lubricás, patina antes de lo debido. Limpiamos todo bien, secamos y armamos. Ahora vamos a la guía de hilo. Ojo, no desatornilles todo, abrilo apenas y mira bien cómo van las piezas. O mejor, sacale una foto, porque te va a pasar como a mí, que saltó una pieza y terminé yendo al manual. Limpiamos y lubricamos, pero muy poco, menos de una gota. Armamos de nuevo y seguimos con el resto, manivela y eje central. Todo con mínima lubricación. Y por último, en la unión del pickup. Aflojás un poquito, agregás una gotita, lo accionás un par de veces, cerrás y listo. Yo tuve que ir al manual por una simple arandela, así que no te confíes. Si podés, busca el manual que trae el reel o bajalo de internet. Reel limpio, lubricado y listo para la próxima salida. Y si usás reel rotativo, ya tengo un video donde muestro cómo limpiarlo paso a paso. Si querés que haga un video completo desarmándolo entero, déjalo en los comentarios. Y ya sabes, no cortes la línea, clava un like y seguime para más consejos de pesca.